Defensór Públiku hamutuk 17 hato'o karta petisaun ba Parlamentu Nasionál, hodi ezije intervensaun ba prosesu rekrutamentu ofisiál justisa, tanba la justu no iha tendénsia familiarizmu. Kinta-feira ne'e, Grupu Defensór Públiku halo audiénsia ho Komisaun A ne'ebé trata asuntu justisa no konstitusionál, hodi hato'o sira-nia karta petisaun ka karta reklamasaun ba Parlamentu Nasionál kona-ba prosesu rekrutamentu ofisiál justisa no defensór públiku ne'ebé sai polémika. Portantu, iha karta petisaun ne'e, defensór públiku sira kestiona ho vaga rekrutamentu refere, tanba la tuir prosesu normál, violasaun ba estrutura ofisiál justisa, no rekrutamentu ne'e iha tendénsia familiarizmu. Asuntu ne'e importante tebes, no konsidera mal jestaun iha Defensoria Públiku, nune'e ba oin Komisaun A sei bolu Ministru Justisa atu halo esplikasaun ka klarifikasaun kona-ba asuntu ne'e. Komisaun A halo audiénsia ho defensór públiku sira. Sira ne'ebé hato'o petisaun, karta reklamasaun mai Parlamentu Nasionál. Liuliu kona-ba prosesu rekrutamentu ofisiál justisa, defensór públiku nian. Ne'ebé ke sira kestiona iha sira-nia petisaun ne'e katak rekrutamentu ne'e la tuir prosesu normál. Tanba iha ne'ebá, iha primeiru halo violasaun ba estatutu ofisiál justisa nian. I segundu, iha rekrutamentu ne'e tendénsia ba familiaridade. Tanba ida-ne'e maka sira ezije para atu husu Parlamentu Nasionál atu intervém para depois halo hela pondera lai ho prosesu rekrutamentu. Tanba iha ne'ebá eziste rekrutamentu tendénsia ba família de'it. I iha balu maka la tuir teste, maibé to'o fin sira pasa hodi tuir formasaun. Enkuantu Defensór Públiku destakadu Dili, Manuel Amaral rekoñese, iha vaga rekrutamentu ne'e konkorrente balun la tuir prosedimentu rekrutamentu nian, sira la tuir teste orál no teste eskrita, no mós la submete dokumentu, maibé ikus mai pasa hodi tuir formasaun ofisiál justisa. Tanba ne'e ezije Parlamentu Nasionál atu halo intervensaun no pondera prosesu rekrutamentu refere, tanba la justu no parsiál ba aplikante sira. Iha buat balu ne'ebé maka husi Komisaun A husu ami, iha relasaun ho rekrutamentu ba ofisiál justisa sira-nian ne'ebé maka halo defensór públiku. I ami aprezenta kestaun balu, liuliu iha konkorrente balu ne'ebé maka la tuir prosedimentu rekrutamentu nian. Tanba ne'e mak ohin señór Prezidente Komisaun A, distintus deputadus sira Komisaun A, bolu ami mai atu rona ami-nia hanoin iha relasaun ho rekrutamentu sira ne'ebé maka foin daudaun halo iha ba iha ofisiál justisa. Iha konkorrente balu ne'ebé maka la tuir prosedimentu konkursu ninian. Hanesan iha balu submete dokumentus, tuir entrevista, tuir teste eskrita, orál, i iha konkorrente balun ke la tuir teste orál, teste eskrita, i ikus mai pasa no ba tuir formasaun hanesan ofisiál justisa. No tuir informasaun ne'ebé iha katak, prosesu rekrutamentu ba ofisiál justisa ne'e, parte Komisaun Funsaun Públika envolve iha júri, to'o de'it iha teste eskrita, maibé tama iha faze entrevista KFP la envolve iha laran. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.